طبعا نتنياهو دهو اعلان كر بشكل رسمي انه جنوب لبنان خلاص يعني چێنا بنا شرع و حكومة سوري و کەسێکی ترکی بکەوێتێ نهائيا، يعني نا درعا ونا سويدا ونا مكاريسا مزنجي حتى منطقة غوطاجي، يعني حتى منطقة غوطاجي تخوازي، يعني جغوطاي يعني بو كتا شامي تقريبا، يعني مثلا حدود الشامي ساكنين غوطة قنيطرة ودرعا وسويدة، وأف بشكل واضح يعني خلاص. روس طبعا تحركن قالكي وإيرو هاتو بونجي وبرياوينك العراق يجيبون ودعما اوغاريت كن لقل ايرانية. طبعا قالك دبيجن ايراني كانين وكذا ونا وايراني دركتن حمو ضراو بدراوة ايراني درنكتنا ايراني وروس جي هي جهي خدنا وي ورنا حركاندن ومظاهرات هو ديت عن جنازة حسن نصر الله وديت هناك رسالة هاتك هاندن ج دولة ترى طبعا بريانها من وشكلك واضح جورجو مجو كتيبي أزرعي إيراني عسكريا نامين نوايا مجو نامين بريار بيدر كتيا أنه عسكريا بسلاح نما من النهائيا، بس سياسيا درناكفن، سياسيا وفكريا درناكفن أبدا. وأف تشتكي قالك مهمة أمي ميزانا فترة كان يزيك و وقالك يحركن. طبعا دنيفي سوري ده جامعة الشام هي كباجار حما وحمص أونا وي الويدري بهفدو كفن أو وي الويدري بهفدو كفن هر يكي الظناوي ده حتى إدارة ذاتي بي إنه أحمد الشرع وي حكومات من سابع المستحيلات. أحمد الشرع بس تخطاه سسي بيدا كوارب قوات سوريا الديمقراطية وبوارك هاربكي كاري خلاص بيو أفترك ناهيلنش، يعني أفش احتمالك قالك مظن هيا إنه ترك ناهيلن. طبعا قالك تقريرين مخابراتي جنها درت كيفن جهاتنا وهنا إنه ترك محاولة ويبوكجن ويترك محاولة إنه أحمد الشرع بوكجن فترة وريدة احتمالك قالك مظن أفجي هيا تقريرنا مخابراتي ولوجي درت كيفن لأنه نما كاري أحمد الشرع يعني هري ياد في هري آلية تركا وياد فيها وري آلية روج آفا ويان دفي تشبكي فكري تنظيم القاعدة وخلاص تفهم يعني سري خو جواب رايحين وجواب رايحين وبيخيوص تنظيم القاعدة فقر كاري خوي بري وفقر داعشي وخلاص حالتين حل نينا حلي حلا حلا شارع بيرا نينا. فياوي الآلية أمريكا وبريطانيا وفرنسا وطبعا يا حليفة وهناك كردا ويسكني ويا أما ويتشي بي حليفة تركا وبي دجمني فا دولة حموكا ويا أما وبي تنظيم القاعدة وأريح شي للراس وانتهى الموضوع وشو بدي الطبخة هاي كلياتها يعني وقد بيجنونا. لكن إيمن نظرة مدى وإي آلية ما يعني راح ويوري آلية كردا بهتر حقيقة شافنا بس مجال تيدنينا سوري بر پارچە ده. أنا مثلا كو أم بيجن ولا فدرالي ولا حكمي ذاتي أفهمو تشيروكو تشيفانو كانوا اشتغالين وللإعلام ونا زيدتك ونكيمتك كي وحموجي شوية وخالصش أزوار أصلي جورا بيجم يعني تفين كرش من ونزرع أولى من برياض دص على قوتي هيك وتشتك جينابو جبنيش فأفينا بخنا سري خدا وفا يعني مثلا ريزو احترام طبعا السياسية ما رجعوا يدعروا بيجي ولا فتشتكي جديد بيجي وهنا اوجي مرحلة السياسية مجبور ما يتشن بيجنتنا ولا سوري بارتشابو طبيعي عنا بيجنتا سوري بارتشابو ودرناك في النا بيجنتا والله عمي بارجاجي كن اكيد انا جبركو ناوي بارتشاكن ناوي بارتشاجي كن بالاساس فجبروا له يعني تصريحات سياسية نعم لمرحلينا مرحلة كمعين سوري بريار بيدر كتيا خلاص بارجا بونا وينا وبيجم خيايا انه اول دولة منطقة حمو كده او وي بارجا جبي نهاج ورا بيجم يعني مجرد ما وديت قواتي. Meclis Swêd el Eskerî herikî bi aliyê tenef de zanebin Sûrî parçe bû. Zanebin xilas Sûrî parçe bû. Ji ber ku mebera te yaş e. Rojava jî ser behrê çê dibê di vî alî de vî halê de. Û ez ê tiştekî dî jî bêjim ew. Heger ew jî çê bû wê qewetê gelekî dê başûrê Kurdistanê ku başûrê Kurdistanê jî dawa serxwebûnê bikê. Wê ev na gelekî dafe dî yê de. Lubnan namênî Lubnan. Lubnan çû. Ez ji te re dibêjim Lubnan cinûbê wê çû. Diho Îsraîl tehdîd da ku ez ê kevime Beyrûtê de. Îsraîl diho tehdîd neda ne ku ez ê kevime Beyrûtê de. Ev çîrokê hemûkê têne gotin û ji xwe re li exbara wan êm kenên pê tê bi rastî ez ji we re bêjim. Yanî ez wa dimeyzênim û li xelkê dimeyzênim û di va weşana de û qirka xwe qetandine û xwe teebandine û ê diçin û xortê me yî niha vêce mamoste gelek jî zêde bûne. Bes hinek hene dewreke gelekî selbî dileyîzin bi rastî û ev ne tewawî ye. Ev mamosteyê hêjayê ku derketinî ku dibê ez mamosta me tarîx de û ez mamosta me dîroka kurdî de û derdikevê ser weşanê ereba û yek ji wanakê derketibû û digo Sûriye bi eslê xwe Seryanî ye. Qsim billah elazîm ku tu bi cem bibê bawer ke ez te nakujim ille bi şehata. Ille bi şehata ser wecihê te. Ew mamostayê ku derdikeve cem ereba û 2000 li te guhdar dikin û tu dibê ene bahez we niza çi bi tarîx li kurdî û tu ji war dibê sûrî siryanî ye Ku ez te bigirim ez bawer ke ile bi şehata ez ê te kujim. Ku ne bi şehata jî bê qebûl nebike, qebûl neke. Ey ker, bergîl, qantir, te hatî tarîxa Kurda dişewihênî, Siryanî taîfeke dînî ye, Siryanî nîne. Ka tarîxê de ji min re hemûkî derxe ino Sûrî rojekê Siryanî bû. Heke dibê wela aramî ye fetrekê hukma wê kir ez ê bê ser çava. Siryanî Siryanî taîfeke dînî ye. Siryanî ne qewmî ye. Û ev tiştê ku xistine serê we de vî ev bergîlê hanakê derdikevê û wilo dibêjê. Û ev zahîra wela em ê çin dîfaa Kurda kin li ser weşanê Ereba dev betal kin. Hûn ne hûn ne çin dîfaa dîfaa Kurda dikin ser weşanê Ereba. Hûn çin trenda lê dixin. Hûn çin ji bo layvê we qewîn bin. Ji bo ku bergîlê me yî Ser çarqorzî ê mewcûd ê ku bi siyasetê fêm nakin bê ew ev çi mamosta ye dîfaa kurda dikê û ew feydê dikê û ê çûyî cemê jî feydê dikê. Ji ber kerê wa jî de'ma viyê dî dikin û ew jî de'mê dikê û divegerê ev betal qewmî ye. Betalekî qewmî ye çûye cem weşanekî ereba û dîfaa qediya kurdî dikê. Qediya Kurdî ne mehtêcî kesekî ê he in qewet li ser erdê siyasî yen û eskerî yen em in. Û tiştekî dîtir kê şehad kurê şehad e. Em şehadiya hiqûqê ji kesekî nakin. Niha ereb dawa heqê xwe ji me dikin. Em heqê em heq didin. Em heqê nema ji kesî distînin. Ji bo hûn zanibin. Niha gelek erebê Tirkê dibêjine me ka hûnê çi dine me? Hûnê petrolê dine me? Hûnê genim dine me? Hûnê heqa dine me? Me nav jî heqê me û heqê me ye ji aliyê wî alî. Yanî kî dawa heqa dikê li kê? Yanî kî dawa heqa ji êdî Tirkê dikê? Ew dawa heqa li me dikin ne me dawa heqê. Ti ca ti heqa ji we naxwazin. Em ê sazê xwe yê kurdî çêkin, em ê medresê xwe yê kurdî çêkin, em ê hemû tiştê xwe çêkin. Cehenema wa kirî ew çi dikin? Hevdû dikujin, na hevdû nakujin, ew muşkila wa ye, wa wilo ixtiyar kiriye. Bes wê bêjine te ka em ji nêza mirin, ka tiştekî bide, heq nabide me, tişt nabide me. Em nadin. Ew bûne eqeliyê. Ew bûne eqeliyê. Ez çekî dî jî ên min ke nimûne pêşiya we ji bo hûn zanibin. Diho şêxê eşîrê Kurda li Hemayê hate cem general. Û teqrîben derket teqarîrên û 700,000 bilî bajar wana teqrîben milyonek Kurd jî li Hemayê heye. Taban beriya niha min ji we re mesela Baver State gotiye û min gotiye şûbê mentiqê lazim e vegerin eslê xwe. Û niha dest pê kirin. Kar ser wî esasê hene. Hemû Kurdê ku zimanê xwe winda kirin, em nabê eslê xwe winda kirin, em ê bê zimanê xwe winda kirin, di Sûrî hemûkî de divê vegerine kurdîtiya xwe. Divê vegerine kurdîtiya xwe. Li Hemayê hene, li Humsê hene, li Şamê hene, li Latqiyê hene, li hemû wa bajarê û bajarokê dî Tirkiyê hene. Ji ber ku muadela stratejî ya ew jî tê qulbandin wilo. Fa wexta ku ev hemû vegerine fi'len usûlê xwe yê heqîqî û serê werê şixulandin û ev biryareke duwelî ye ev tiştê hene ji bo hûn zanibin. Ereb dibine eqeliyet Sûrî de. Te fêm kir ji min? Ereb bi xwe jî dibine eqeliyet Sûrî de. Cinûb ne destê wa de ye û sahil jî ne destê wa de ye û nîvê mintiqê daxil jî bûne kurd û esasen Şerqil Furat jî kurdî ye hemû teqrîben. Ew bûne eqeliyê. Divê hûn vî rengê ha û vî xîtabê ha biştalin ji îro pê de. El eqelîye el erebîye fî Sûrîye. Û ji îro bê de fe'len ew bûne eqeliyê. Ji bal Firlah cem te hene, Ermenî cem te hene, ê eslê wan kê Rûman divê ew hinekî ji vegerine eslê xwe te fêm kir min. Û Kurdê ew jî bûne Ereb fetra çûyî ew jî wê hemû vegerin bine Kurd careke dî û ew el eqeliyê el muste'reba ew tenê eqeliyê dimênin tiştek nînin gelek. Heqîqet jî wilo ye ha. Bes ev tiştê ku dibînin hemû wehma beriya niha, wehm bû. Ereb niha felen li Sûrî bûne eqelîye. Ji ber wilo eqelîye li Erebîye wê dawa heqê xwe li wekin fetreke dî Tirkî. Sabiqen jî berê tarîxê de eqelîye bûne wina. Berê de jî tarîxê de jî ew jî berê jî eqelîye bûn divê vegirina as hecmê xwe yê heqîqî. Û hûn ê bînin na xarita demografiya Sûrî me'al weqt piçik hêdî hêdî wê werê guhertin. Niha ev ê henakê Hemayê û bajarê Hemayê hemû Bi eslê xwe kurd in, wê derkevin wê bê em kurd in. 80 serê sedî ji muhafeza Hemayê kurd e. 80 ha. Êdî Tirkiyê hinek Tirkuman hene û hinek wilo Qereç hene û êdî Tirkiyê piçikekî Ereb in. Piçikekî Ereb in. Hûn zanin çiqas di Idlibê de Kurd hene û çiqas ê bi Kurdî naaxifin jî di Idlibê bi xwe de. Karim ji we re bêjim sê ribê Idlibê Kurd e. Sê rib ha. Latqiyê, mantiqa Latqiyê ya çiya ku digihê behrê hemû jî Kurd in bi eslê xwe. Selma û Mecdilkîxiya û ew menatiqê dora wêna û yê navê wê kirinî Cebelê Turkuman, Cebelê Turkuman nî navdara waka. Çiyayê Kurda bû, çar pênc gundê Turkumana hatin beriya 40-50 salî ketine wir de dihewlênin wênakê bikine bikine Cebelê Turkuman darawa navê wî Cebel Ekrad e ji roja roj de. Ev meselê henakê gelekî muhim in. Niha me êna piçikekê ez ê ji we re ştexlim ez pêvî me hemû aîlê Kurda vê guhdar bibin ev na. Beriya niha em heleqa qediman dibû gelekî muhim bû ser Ewropa. Niha Ehzabê Yemînî 20 serê heftê ji xwe 20.7 anîn intixabatê Elmanî de. Taban hukm nikarin sîlan bikin ji ber ku SPD jî heye û partiyê dî Tirkiyê Yesarî jî bi ser ketine wina. Fe nahêlin hukm bes 20 gelek e ji ber ku hizba ewil ya CDU 28 anî. Zarokê xwe bi elmên zimanê dayikê û hemû ka we bixine medresa de le'no heft heşt salî dî Tirkiyê hûn hemû jî bi mecbûr in vegerin. Ewropa ji we re namêne ya ê cinsiyê ku distênê û ez eqdem yek belkî li vê derê me ji ber ku li vir re mezin bûme ji we re dibêjim. Ewropa ji we re ebeden û ji zarokê we re namêne. Û kengî qewmî seytara ser Ewropa kirin wê berdina we hemû ka ji ber ku wê şer ne gelek mezin hûn mecbûr in derkevin ji vê derî. Fe weke dibêjin. Serê xwe gelekî mezin nekin bi mesela wela cewaza Elmanî bi min re ye û cinsiya Dênîmarkî bi min re ye û cinsiya Holandî bi min re ye. Hûn hemû jî mecbûr in bazdin. Fezarokê xwe bielimên ne zimanê xwe û bielimên ne ino ew welatê wana heye û ino ne zarwê vî welatê hane. Ji bo nebine agirê şer di Ewropa de bi salê werî. Yanî heta ku hinek ji me mirin jî berî ku ev tiştê hana çê bibê, aleleqel zarokê wan zanibin ev ne welatê min e. Ez li vir namînim, ez şer nakim, ez ê vegerime welatê xwe. Ez kurdî zanim. Belê, beriya niha min gotiye 2003 wê dest pê ke heta 2045 şerê Ewropa wê dest pê ke dovra. Li vir hûn bawer dikin hûn bawer nakin muşkila we ye. Bes ez nikarim nebêjim. Ji bo leno ji ber divê mesela muteliqa bi zaroka divê hûn ji niha de dest pê bikin zarokê xwe. Yani ne meseleke ku ez ê bê wela hê dûr ez veşê na ez ê veşêrim na. Musteqbelê zarokê we tê de heye ji ber wilo. Pirs û pênc qurban spasiya te dikim. Fez bi hêvî me hûn hemû jî hej zarokê xwe hebin û exlaqê wanakê jî hebin. Hûn wa fêrî zimanê wa bikin û bihêlin herine mekteba û bihêlin herine camia û bihêlin bixwênin ji ber ku ev hemûyê vegerhene welatê xwe piştî fetrekî. Erê enced. Enced û ced û ceddên 20 serê 20.7 Hizbil Bedîl di Almanya de întîxabat anî. Întîxabatê werê wê 25 û 26 jî ênî. Întîxabatê piştî wê nakê wê hikûmet îstîlam kî. Erê xeşîm. Erê dadanî enced erê xeşîm. Erê ser mezin. Erê rast murabba. Ber ku tu natabiînî exbara û keza were tu tiştekî nizanî. Întîxabatê werin ku 25 26 serê sedî werên werênin nikarê Elmanya hikûmetê çêkê bê bedîl. Wê bê şirîkê partiyekê. Wê erqilênê gelek tişta û partiya dîtirkê. Întîxabatê piştî wênakê ê ku dikevê 2003 de wî wextî Hizbil Bedîl wê karibê li halê xwe hikûmetê li Elmanya çêkê. Li Yemîn el Muteterrif. Û dewletê Ewropa ew jî hemû wilo. Niha li Nemsa Hizbil Muteterrif li Yemînî ew hikûm dikê bes ne li halê xwe. Ji ber wilo nikarî qanûnê hemû tiştî bimerqênî. Li Holenda wilo, li Ferensa wilo, li Swêd wilo, li hemû dewleta. Bes çiqa wexti bi wir de diçê bêhtir necahetê tênin ku ew li halê xwe hikûmeta çêkin. Wexta ku li halê xwe hikûmeta çêkir bê partiyê dîtirkê karê eye qanûn derxê wê derxê. Û li wî wextî jî hemû jî wê vegerhin. Yanî meselan ê dibê Hizbil Bedîl min ecel Elmanya. Wê bêje te ez Rayxil Ewel divegere dixwazim. Yanî ez dixwazim erda ku Elmanya xisirî di Herba Alemiya Duwa de hemû vegerî. Nîvê Polonya ye. Wê kevê şera de Ewropa careke Tirkiye. Ji ber ku wê şuûrê qewmî cem Ewropiya careke dî zeyde bikin. Ji ber ku şuûbê wan ke gelek xelt û melt di neqebê nawa de çêbû. Ji ber wilo bîdayeta wê nakê wê gelek qanûna ji dênin, wê berdina alemê, wê seh bikin cinsiya, wê îqama seh bikin. Bes piştî wê nakê wê alemê kujin vê çeşî. Dora wê bê şer û hurûb û wê vê alem jî werê kuştin gelekî. Bes heta wî wextî kûn aliyê me Şerq el-Ewsat Cedîd çêbû. Ez bêvî me vênakê hûn bi ceddî bibin û zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin wa bi elmênin no ev welat ne welatê we ye, welatekî we yê dîtir ke hê fî hal Zehmetbûn çêbû û bila herin medresa, bila Ausbildunga çêkin, bila bikevine cama de ku vegerin hemû feydê bidine welatê xwe jî û feydê bidine we jî, ji ber ku hûn ê vegerin vegerin mecal tê de nîne. Ji bo hûn zanibin ha hemû kesê li vê derê ku ji wayê ku niha dûrî netewiya xwe jî dikeve û keza û ratib dibe û kêfe ji wê ku wê jê re dewam ke heta hetayê û ji zarokê wî re dewam ke dewam nake. Dewam nake ez ji we re dibêjim ji bo hûn zanibin. Fe ji niha de haziriyê xwe bikin. Ma nistesmir şî bî Alman. Wellahî ê ku bêaqil bê wê çi xaniya li Almanya kirî. Ê ku biaqil bê û bixwazê perê xwe bavêjê a here bikira. Ema tu şixulekî çêke ji bo tu ji xwe re feydê bikê wela te dikanek kirê kir te ji xwe re tiştek kir ev tiştekî dîtir kir. Ji dêla ku te li Almanya bikirê hera li welatê xwe bikira. Ji ber welatê te û wê sera wê ji ê Almanya bihatir bê bi gelekî jî û niha bihatir bûye. Û niha jî bihatir bûye. Ez bi hêvî me ev na bigihê we ji ber ku ev gelekî Muhammed Fitra werê de û heleqeke min kûr û dûr û dirêj hebû ez dibêjim ne heleqek zeydeyê heleqekê min behsa şerê ku di Ewropa de wê çêbê di musteqbel de kiriye. Ez bi hêvî me hûn vegerine tescîla hûn ê hemûkî bînin. Careke dî Tirkê, em vegerina mewadi'ê xwe yê Tirkê, em nikarin hemû tiştî behs bikin, weke me got Xarîtat el-Fek el-Suflî el-Eymen, yanî wê niha nêzîk dest pê kê û Îsraîl niha dextê dike gelekî ino zû Meclis el-Eskerî exirî, Meclis el-Eskerî yê Swêda çê bibe ji bo rê vekê herê tenef û wê dema wê nake kê û bi wê re sekinê heta ku rê vekê herê aliyê tenefê jî. Dûvra Fekil Eyser jî dest pê dike, em ê bêjin ew menatiqê Efrînê wan neke di merhela çara de, ew ji wê dest pê ke dibê fekê aliyê dîtir ke digihê Bahreyê. Lazim e menatiqê Ereba ê Sunne werine tewqandin bi şeklekî kamil. Yak jî rê werê girtin bi şeklekî xalis ji aliyê Tirka heta bigihê Bahrê û ji aliyê Iraqê heta bigihê Bahrê ew jî ji Îsraîl. Û ê ku li Fekil Eyser bigirê ew bi xwe jî wê Ehmed Şera bê. Ew bi xwe jî wê Ehmed Şera bê. Ez ê niha hinek gesta derxim. Ji ber min dixwest ez îro dirêj bikim. Em ê saetekê wilo Ev çi ye? Çima we hemûka gêst xwestiye hûn baz didin wexta ez we derdixim. Ev hemû bala Êvar baş mamoste. Roj baş. Êvar baş çawî. Êvar baş ser çawa. Em dest pê bikin bi Fekl Eymen. Gelo çi mesleha Qesedê dakeve heya qaîda tenef? Mesleha me Kurda jî bo çi? Mehdûdê behrî çê dibin em nema mihtêcî kesekî ne, em nema mihtêcî em ê ji ku derê petrolê bide û hemû tiştê xwe bisedirînin ji xaric re an em ê bidahatê stîrat bikin ji ku derê. Yanî ala Em nema mihtêcî tirkan ji aliyê tirkan jî û esasen ya başûr ew jî dîsa ji tirkî tê. Tamam deqakê di bersivê me mamoste ji kerema te. Yanî ala şîn ala şîn dixwazin min têxe bin baskê xwe de ji dêvla ava şîn bidine ji aliyê Efrînê wê mînayê Heyfa têxe destê min. Tu lo dibêje? Na. Nexwe. Ew na divê aliyê dî ji ereba werê tewqandin lazim em bigihine behrê bes ji aliyê vî alî ji me re dibê menfez ew jî. Yanî petrol û çîk û ew nake hemû ji aliyê wê diçe û ya Kerkûkê bi taybet lazim e ji mîna ê Heyfa herî. Teyib fikrak din em ê pêv girêdin. Berî demekê me digot wê destpêkê Iraqê perçe bibe. Gava ez vî sînorî kamil bigirim. Kî digot? Min negotiye ev nayê min. Me got destpêkê wê Iraqê perçe bibe berî Sûrî rast e? Erê kî got kî got birayê ezîz bes ji min re bêje wî filan şexsî got filan mufekirî got filan çilo yanî destpêkê çilo ya Iraq berî Sûrî na Sûrî berî hemûyî. Yani tu dibê Kurdistana Sûrî wê berî Iraqê çêbibe? Kurdistana Sûrî berî her çar parçeyê Kurdistana wê çêbibe. Ê tamam Iraq perçe Ew nabe. mifta Kurdistana mezin hemûyî daîmen ez vêna dibêjim. Rast e ji talî got. Bes Iraq perçe nabe. Belê. Ê ka eke ez vê riyê bigirim wê çawa perçe bibe? Yani me di radihekî din hebe. Wexta di vê riyê veke ser behrê be, ser Îsraîl û mîna û her Ewropa gişî ew muqawematê perçebûna Kurdistana Iraqê meztir dibe bi gelekî. Min digot çi bes vêne li min guhdar bik rehmet ba. Fermo. Min digot çi min digot gerek alê reş li Sûrî derkevin. Ge em karî bin vegerin xwe bigihînin tenef ev ji alîkî de. Di do wê gerek neqeba me û Iraqê de şer bi çê bibe. Niqaba hikûmeta Şamê ana û Iraqî. Ji ber ku hesasî heye. Ha di vir de yani wek tu bê şerara dest pê dike. Ev muxeyila min e taban ha. Na xelet birê min. Xelet. Alê reş derketine û ev ê li Şamê ana mana û alê reş in. Ma walî kesk in. Alê çi ne ew nakê? Mana walê reş in û Tenzîm el Qaîde ye. Hemû ferza navê wê nakê dikin ana el hikûme Sûriye û el betîx û keza û ew na bes alê reş in ew na hemû. Nefsa Tenzîm el Qaîde ye. Îro şekl wa ketî. Rast rast rast. Nefsa wan bes alê xwe guhertin bes. Navê xwe guhertin. Nefsa wan fikir yek. û nikare şerîa îslamiyê netebiqîne cibarî îcan şer li wir şer mecal tê te ney. Bi nerîna min nizan bê şaşê rast e ez dibînim Nerîna te ji xwe re bihêl birê min nerîna te ser serê min ser çavê min ewna bes nerîn mero ava nake bes li ino wilo ez rûniştî min ji xwe re ez wilo difikirim ewna divê te tehlîla bidime ser esasê çi te ew nerîn ava kirin. Temam ma gava ez Ez dakevim derdikevim ji dêrê. Qurban ne ji bo tiştekê wena bes ez niha nerînê didim û ez tehlîl siyasî didim û ez xeber çê dibêj çê dikim newloy Belê. bi ser qaîdek esasî ewna ez têm ji tarîxê dest pê dikim heta meşarî'il iqtîsadiyê û keza ewna û ez dibêjim ji ber vî sebebê ana ev tiştê ana çê bi nerîn newlo ino wela bes mo ser kêfa xwe mo bê em ê nerînê bêjin ev navê nebû nerîn navê wê bû xewn ma newloy. Yani gerek em Erebê Sunna ji ortê de bitewiqîn wek dibêjim. Ew ji mesleheta wayî wer tewqandin û tune bibin. Ji mesleheta wayî. Wilo tê xuya kirin. Bezabet. Wexta tu bêjim çima ji mesleheta wayî, taban ez dikarim şîrove bikim îca çima û keza û ew na bes dirêj e. Te fêm kir ji min birê ezîz. Belê belê mamoste. Gelek spas. Bes nerîn wexta tu deyne wexta tu dibê wela tehlîla min wilo ye û ew na divê esas jê re be. Tehlîla min ne wilo bes e no wela ez li malê rûniştî me wilo ez difikirim ya wê wilo bibe ya wilo bibe ya wê wilo bibe ke dikare milyonek nerîn wilo deyne ne wilo bes wê gelek jê ne nacibe. Tey mamoste Îhtimal yek jî ne nîhaiyen jî ne nacibe. Ez wilo hêzê xwe nakim me xeteriyê di ji ber aliyê Îranê gav ez rê pêşayê bigirim. Îran xilas. Îran eskeriyên xilas siyasiyên tenê ma. Belkî bîska din min digot. Mana min got min got eskeriyên Îran mintehî temamen te tesrîha general dît got ne sirrî û ne elenî ti eleqetê me bi Îranê re tune ne. Rast. Û Îran derket yanî Sûrî eskeriyên derket. Fikriyên mayî, siyasiyên mayî li hundir û deyî. Bes tu quwetê wê tune yî nikar tesîrê li me bike ebeden. İnşallah. Gelek spas memnûnê te. Serçava gelek bi xêr serçavê min. Qamişlo. Kerem bike birayê ezîz. Mamoste delal tu çawa yî çi halê te yî? Bi Xwedê derketim got sipasê te bikim û saeta te jî xweş be li ser vê mada te dide ev beriya salekê sal û nîvekê du sal çêbûye. Bi Xwedê gotinê te tev dijî rast in û carê wilo tu çina dibêje te got ji aliyê şamê wan re te got giş reş bibe. Berê zû dest te difikirîm ya min got qey ev staz qey ev ayakê xwe ya neçûyê Sûrî nedîtiyê. Ka wê çawa giş reş bibe? Xwedê wekîl be ez bi karim sebê şolê deh roja jî tê difikirîm. Ê piştî hat û stand û bira reş bû yanî bilfeil mucîze di tişta de hene. Nediket serê te de ekîd tebîî ev tiştê hene ewila wê na ya wê çilo reş bibe. Na naket serê te de hewlo. Xwedê gelek gotin gelek gotin te digotin ez lo tê difikirîm ya min digot ev çi dibêjî ji bo Xwedê. Wela zehmet e. Yanî qala çina dike gelekî kûr û dûr e. Ez spasiya te dikim û saeta te xweş wela min got silav ke te Birê min giş giş bi sutfeyî ha ew tiştê ku bi du sal min digotin û giş çêbûn jî yanî û li gorî ewna giş sutfe bûn. Ê bi Xwedê mamoste ez dibêjim na te dibê sutfeyî bes ez dibêjim ne sutfeyî. Na na sutfe bû. Milet jî dibê derdikevin weşana dibê sutfe bû ez jî bi wan re me dibêjim sutfe bû. İnşallah. Sutfeyê me wê bikemilin ha sutfeyê me giş wê berdewam bin. Yani wê derbas bi wellehî bi Quran gelekî ser Efrînê me re aciz dibe. Însanê hevalê me gelek. Ana sutfa Efrîn jî wê vegere û sutfa wê quwatê me jî îstîlam bikin û sutfa miletê Efrînê hemû wê vegere Efrînê û hemû jî wê were diewdandin. Bes giş sutfa. Mamoste ana tişkî ji birê xwe re bêjim. Tu dibêje Erebê Sinna maqûl e wek me beriya sedsalî hatiye serê wa? Tişkî wilo Na sutfa wê xerabtir wer serê wan e. Xerabtir ne? Gelekî jî. Çavê te maçê dikim. Gelek. Ser çavê. General Fewaz Kerem kir. Êvara te bixêr stas. Bes pirsekî me hebû bi nisbê bi nisbê ji Ewropa re te got ji niha û sihî de wê bi dest xerakirinê kê ne wilo ye? Na wê Hizbil Yemînî vê cekar bê hukum kê li Almanya û vê coyê qanûnê wê nakê zehmet bin û. Erê wexta ku hikum bike xilas ber xirakirinê de dirê ne wilo ye? Na. Wê kevê şera de wê kevê gelek tişta de. 2045. Şer. 2045 wê dest pê kê. Wê dest bi şer vê cekin di nava Ewropa de. Eywa. Belê. Ev rast e, xebera te ye. Lano min jî gelekî behsa ji zû ve teban min qala vî tiştî dikir, bes bi debt min nizanîbû ino kîjan tewqîtê de wê dest pê bibê. Wexta ku ev fetra talî wexta ku Elmanya behsa ew Polonya te dî ketibûn qirka hev de, te nas kir? Min digot wê şerek çêbibe bes ino nenhaye, ez zanim nenhaye. Piçekî hên Piçekî dûr e ev tişta ye û înşaellah berê teva wê li Kurdistanê bê û Kurdistan wê xalis bê û mixelis bê înşaellah. Nêzîk ne dûr. Baş saet xweş Saz Selahedîn. Bes ez ji bo vî tiştî tenê ez derketim û hew ser serê min. Kekê Ahmed kerem ke. Mamoste silav û rêz ji te re. Silav û rêz ser çava. Hêvîdar im tu baş î. Spas dikim. Elhamdulillah. Rêvarda coşa te xweş bû maşallah. Û me got em ê la îro kurdî bê ji wê kurdê me yî bakur û tu jî yek ji wa yî yê ku Belê. gelekî dişênin dibê. Bi rastî hema derdikevim dixwazim silavkî te dim û hema ji êvar de jî te gudarî dikim kêfxweş dibim. Û yek a didiya Ez dixwestim behsa Bakur bikî ama pir nêrînê te ser Rojava bû. Na min gelek behsa Bakur kiriye, bi heyva min ha û min hemû tiştê vê tiştê ku niha di Bakur de çê dibin jî û mesela serokatî û û evna min hemû behs kiriye bes ez ê vegerim. Bila em Rojava niha piçkekî germ a mesela we wena tedî ez girekî girêdayiyê Bakur im. Bêhtir ji Rojava jî ez bi rastî bêjim. Ez bawer im. Ke siyasî û û hevalê min û ewna hemû ji exlebê xwe bakur in, rojavayî nîn in. Heqîqet. Hevalê min rojavayî nîn in, hemû bakurî ne. Bes heta piçkekî rojava niha ketiye xetê de gelek û germ e û ewna û mesela weke dibê şexsiya kurdî niha nûka diyar dibê û ewna ji ber wilo ez gelekî kar dixime wê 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 alî de. Bes nêzîk ez ê vegerime aliyê we. Bi xêr û xweşî ve îşallah û aqûbet li serê her her sê perçê din ê jî îşallah. İnşallah. Û ez silametiya we dixwazim û Ebdil û can bi we re me. Qurban. Û Dil û can bi te re ne. zor zor spas. Bakur re ne. Û hûn roniya çavê me ne û çavê me esasen li we ye. Bes Hûn jî nêzîk hûn jî inşallah. roniya çavê me ne. Em bi xwe în bi can em bi we re ne. Spasiya te dikim birayê. Her bijî. Her bijî ji te re jî ser çavan. Dora kekê Abdullah kerem ke. Merheba şev baş tu çoyî mamoste min bîrê we kiribû ez te mutabaa dikim silavê rojava hemû te guda erê erê hemû zanî ez ji te re şuurekî bêm dervayî hedîsê te ewel car piştî 14 sal li Hewlêrê li Metêr dihatim tu bi kurdî deyn dikî Miqedem tu zanî zaroka jinika ser serê min ser çavê min te îstiqbal dike bi kul edeb exlaq. Lilesef hinek ji vir diçûn digot Me bes deqakê hinek ji vir diçûn digot me Sûrelî ha dikin yanî derewin dikirin min bi xwe dî yanî. Ji wir heta me'berê din tu derbas dibî bi kul edeb û îhtîram xwe tu bi xwe dihesî kerametek li ser te heye, şerefek hatiye ser te la tu bi xwe dihesî dinya gihê te. Ev şuura ev şuura min nedîbû dizanî piştî 14 sala ev şuur hate min sankê daxê min ew qut kirî Diclê min got bijî YPG miletê û dera gil min sekir qostiyek tu dibê te difirî. Wekî têrekî bozik bi te dikeve. Ji wir heta bi Reqê heta bi Dêrhafirê hele bihesibîne ji Raniya Silêmaniyê de ji tu zanî heft saet heşt yanê 15 saeta tu di erdî Kurdistanê de dimeşî Kurd in. Eva tiştekî ne qolay ye. Yanê istihza hin niha. Rojava ji me re bike Rojava Rojava çilo bû Qamişlo wana tu çûyî hemûyî. Bi Rebbî min be tu zanî mamoste miletekî pir xweş, miletekî girêdayî. Niha ser min rebeek derketibû min hicûmê kirê cem bavê Hemo. Li îro 14 sal in ber xwe dide wa zarokî çûçik mezin bûyî wana çûçik birçî xew kirinî wa kesit. Tinebûn û şer û bombe û tefcîr û qumbile û herb nabe kes ê Ewropê li ser wan tenzîr ke. La nê qebûl kirin la exlaq li ser me re hebe şeref û edeb daxê te digotî nabe neqid bibe rast nabe kes neqidê bike. Welew kêmkasin in hebin yanî. Heva tiştekî ehtiyad ye. Li wê derê guhdarî mamosteyê me yî TikTokê nakin ev min birê mezin dibê hemû guhdarî me dikin guhdarî wa dikin yan guhdarî wa nakin? Guhdar dikin bes tetbîq li ser reqemê me ê rojava tetbîqê TikTok da nakeve. Dibe ji vir ha de mumkîn e dakeve bes Facebook, YouTube mutebeê xwe heye û hinik meselen ê xwe hene li ser reqemê Iraqê ne ew Tirkiyê ne TikTok berê çêkirine Ê meselen ê me heye tê bi min re godar dike yanê te nas dikin pir ciya em rûniştin me got mamoste Selahedîn godar bikin Na na ew. kes min nas nake qurban. Ez bi hesaba Na mamoste na mezin dikim hemûyan nas ew ê. dikin. Hemûyan nas dikin û tu zanî yanê ê vê re tefaul dibin. Naka ew yek bi xwe ya Bê si salî de va hereketê va girêdayî me da ez naxwazim guhdarî kesî kim bez bi daxê tu derdikevî ez bi te re tefaul dibim. Ez zanim tu tiştekî tu wa tiştî nêzîk ji min va ev vê re tê de tu tu digînî min yanî bi ku reya hewa yanî nefsekî vehesî kanim gule te kim wekî din 5 deqa nikanim guleyekî din kim. Çimkî ez zanim derewa dike muşahadat in yanî tesewir ke dibê Vîdeo daxistiye dibê îdara zatiyê piştî aqasa şehîdê me sermirebeek e nav nakim hîro min dey kir dibê mixtara dixwazin û nizam çi dixwazin vîdeo vîdeo wî daxistiye û hîro jî tu zanî bi tonakî din derewa dike tu derewa li kê dikî min got vîdeoyê te tu neşir dikî eyb e em gî hev di hîro nas dikin mamoste. Min got ez qebûl nakim her yekî li Ewropê rûniştî xwe kiriye costratejî, xwe kiriye gewadek ew mihelên sihafî li ser yekî medenî Rojava deng ke. Çimkî wayî medenî Rojava ber xwe daye te li vir derew kirine. Yanê na na ew sihafî mihafî vana xwe kirine ew. Em xebera nabin. Yanê mamoste û nizam çi. Wa însanî birçîbûn tehmûl kirî, va hîsarat tehmûl kirî, wa însanî medenî ha. Tu zanî ew wî bi vana Ewropê gî nadim. Wî ber xwe daye, me çi kiriye? Em ber sofacê û mukeyîfê rûniştine, me me derew li vir kirine. Û î dibê qanûn jî tine mamoste tiştek min re derbas bû. Qanûn li ser tu zanî zey beqew dimeşe bes çi heye? Tiştek di vir de heye, ê me îdarê meselen tu herî dayrakî, eskerî, medenî çi be tu ji min fehm dikî, lawik jî min re bû. Qehwê tînin ji te re, te rûnişki didin. Em meselen îşî te ecele be, yekî dikin pêşê te westa tune ha, yanî mucawaze di ser re tune, tecawuz. Mumkîn e îşî te zû were meşandin û neyê te tenê, ê hemû a. Yanî va însana Di wir de rûniştine û hin kêkase hene nizanin. Yanî çi va însanê di me, xortê di me pir derketin di daîrê di medenî de. Fehm bike dibêm çi hin daîran in medenî negît. Hîn çîşkî tu zanî yek şaşbûn hene ne pir û qanûn li ser ekber wahid tu zanî tu kê dixwazî di rojava de qanûn li ser wî tê meşandin. Derew e. Ê sisiyê miletî rojava el gundekî bûm Makîne me re xerab bû. Yekî nasîhe gel hat, min got hûn tiştekî vexe, ê wan tu bê tiştekî vexe kêfxweş dibin. Min got hecî şûra yek bil hevalet. Got ih di ber de ma. Paşê min li ser rêkê reqê min got wela ken û kira zênîn. Ê min got na got qiçkê wan e got etil di qiçkê me de. Yanê di zarokê me de ne. Bi mana mamoste Yanê te hîro ji tinebûnê ji le şey îdarakî mestî mezin çêkir û hiqasa hêz, hiqasa daîrê medenî bi çi dest te pê te yanê Rojava va hereketê me bi çi dest pê kir? Bi temetîkê, bi bi ewê bûkbişinê, bi çend xorta hîro hêzek çêkirine, hîro tenzîmek çêkirine, hîro îdare çêkirine, hîro bi rebî min be ewel ewel tişt min dî nan nan. Nan min dî, min got ez sekim hinek ji vir cem e dîrikê diçûn, digot me'dê me re tirş dibe em nikanî nanî wir bixwî û nexwe em nexweş dibin. Wela mamoste di otêlê de min nan dî yekî ereb anîbû. Min got hele ku sekim nanî xwe ji nanî me yê siyahî vir ê ereba bîrî û tê û Sûriyelî ya tune çênakin li Almanya. Wellehî nanî wir jê wir xweş jê rindtir. Min çû nanî firnê jî sekir. Min got hele wî jî sekim. Tu kesî kurd Parsekcî nabînî yanî kurd parsê bike tune. Goç êd goçber bûnî êd ew bûnî heva tu zanî mistehîl e rojava hebe. Milet. Ne wekî tê xwestin ku miletê Efrîn bi Rebbe Emîn. Na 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 kes parsê nake gî tiştî wan me emene û gî jî tu zanî yanê ew kirine bela kirine di mereba emnî de di mekteba de di dera de min min edeyê min nezemê îdare meîş dide wan îdare temûnê dide wan tu kesî parsekcî kurd nabînî ereb hene e ji miletê din hene li cadê dibên mal ela heta tu li Kurdistanê jî wan dibînî li Hewlêrê lê bê mane î neçû Ê neçûyî mamoste. Yanê bes eke tiştekî bi te re bêm em rast e yekî hatin ji Almanya kurdê me yê Hesekî bû belkî me guhdar dike got kerim sedê Tişrîn. Yanê însanid me ji Ewropê derdikevin derin sedê û zane jî sed ne mesqerî here qumbilak lê keve bi seyarak rabe ser ne bêlî yanê daxê tu çûyî sedê. Yanê miletî me giştiye va baweriyê însanid me ê bi va fikirê va girêdayî Hîro wek were tenzîrê li ser bike li Ewropê rûniştiye û derewa û virra û xebaset û û û tu xwe nahese eceb tafih e. Bes te her bi keçikek asayiş di geracê me yê qamûş lê da. Her bijî ji wan re xeyo. Tu dikevî geracê tu sêr dikî keçik, xort, asayiş. Em çû hana ji xwe re li wan sêr kir paşê ji me re qehwe anî. Silav da me siba re deng kir yekî din jî min re asayiş bû ji Efrîn li Reqê. Yanê la tu pê dihesî xey la nizam ez çiqa bibim mamostekê carka din herim û min bi laşê re deng kir jê pirs ke eger wextê te hebe tu zanî ez kê carekê din dakevim û înşallah û pêşerojê min jî ez ê istiqrar bim. Ed wekî me hemû kes jî bi hereketê me ve bi dil û can girêdayî te were şore kir di besê te de te got Apocî Kurdistan li Kubra jî çêkenê kê kompaniyê bixwazin. Eva wacib em kompaniyê bidin zanî xêr e. Dizanî xêr e. Welleh ev kompanyayê daxê tu didî tu ne li boşê didî û ne tu çe dikî. Ev kompanya cî xwe digire û zêde jî. Dere cî cî metlûb. Nare boşê nare. Apocî qûnçikê cixarê boşê nadin. Welleh mamoste em ketin erdê rojava. Hatî hat hatî ji apocîya re biqebilê nê cem min. Na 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 na. Kurdistana mezin çê bibê em înqîlabê ser wa çêkin û em nayên He welleh em ê çêkin em ê însanî însanî minasib cî minasib kin. Heva apocî ne tila bi Ne siltan. apocî. Ne apocî. Ê bû apocî zanekê dewletê lê çêke lê got soz da got ez ker bi şehîd bibim. Apocî ne tila bi siltan e mamoste tu jî zanî û ez jî zanim. Erê saeta wa xweş mala wana kê ava gelek şehîdan Kurdistan ji me re çêkirin û bila li me rûnin. Wellahî rûnin. Ez ji te re şorek bim yekî kê zibale çekir. Wellahî min got yê çeke di erebê de li erdê va erda bi xûnê hatiye kirîn ez semih nakim. Giya zibale kişand û anîn li cî zibalê çekirin. Zibalê ber di ereba de çe nakin ana. Wellahî min got çek ez ê jê bixerme şebab recaen eyb e ber xwe kevin va erda bi xûnê hatiye kirîn. Va erda bi xûnê rizgar bê. Ena semhîn û kes bineçsîne û zibalê û deram tişta çekin. Yanê miletî me minezem e bes çîşkî dizanî çi dixwaze? Hana tu rêkê li pêşiya ew bikî tu bikî. Tu bi xwe bikî ê li pey te were. Milet ji welatî xwe hez dike, milet welatparêz e, milet 14 sal in hebûn, tinebûn û gî da ber xwe da û heta naka ber xwe dide. Tenzîr li ser wan nabe, neqd nabe kulliyen, îkê neqdê bike, tu zanî bila haşa bi dêkê xwe bike, jê re jê re şeref e ehsenî bi wa însanê di sembera de li ser haciza, li ser rêka, tu zanî me bîbî eke ji te re tiştekî çûçik heval di mamoste. Me rabû xwestinê em kêfxweş nebûn, me got la kurê min yarim here tiştna bikire. Vexwarinê em bi va ew ê me din em pê şa bûne, ma qeyne me nas dikin, meslehetna me vêrane. Ewel hatin sisê ereb kemîre li ser tune ne, me da wan birin asayîş bûn, haciz bûn. Em hatin serê din kurd û hew bûn, keçikê min kirine got wele nabim. Gazoz bipsî, bipsî te diye, nebirin ve nexwarin. Yanê îdarakî bi va tûnî hereket dike, bi va tûnî nîzîke milet û bi kul edeb îhtîram. Dê were tê ço ser dengî û tê ço werî îro henekiyê xwe pê bikî û li Ewropê tu rûniştî em ê ho bikin dê dakeve ho bike biqele here. Eybe ji we re bes e we zêde kir yanê rast zêde kirin. Min nedîbû min digot belkim. Ji nên de bigire ewel ew tişt min ji te re got heta bi tiştî tewrî mezin. Tu pê dihesî teqdîrekî te milet gî wekî hev e. Çûçik mezin. Welleh ferq tune. Tu herî ku derê tu jî wekî wan milet. Tu herî ku te re bi kurdî deyn dike dibê bûrin. Rêkê pêşê te dike. Tu çi bixwazî ji te re tesîl dike tesîl tesîl yanî dimeşîne. Nade eqidîne. Ji ber vê her kes ji xwe fede bikin, î kê pij î jê hez nake xeyab ya hez nakim, î xayîn jî zatê xayîn e, bes rica dikim li ser va îdarê deng mekin. Va îdara tiştekî pir mezin e û hûn hîro hatine hûn de bila em şorê zêde jî nekin li Ewropê hûn çend ewa xwe elimîne û li ser va îdarê tenzîr kin ber xwe kevin hûn negihîştine wan misteweyê. Rok bibe hûn ê pê bifikirin herin bibînin. Her bibînin paşê werin. Baş e keke Abdullah. Spasiya te Baş dikim bi te re ser me wextê malumata. pira bir mamoste Selah û ev qurban te bim dizanî em ê hev re deng in. Îşekî min jî xas bi te em ê bi te re deng in înşallah. Şev baş. Ser her du çavan. Şev baş ser çavan. Keke Afrîn 366 kerem ke. Mamosta çend gotin me hene li ser te ne. Ne dixwaze milo bibên Rexne. dixwaze bibên milo bibên di te bilîne dixwaze milo bibên xwe ji stê re kirî fîdayî. Kerem ke ka bêje birayê ezîz. 1300 mere gul medine. Î xebera bi stêz re bibe bi xwe re dibe ev ji berî giştikî yek. Î li ser istiz den dike, li ser nefsê xwe den dike. Istoz şevê xwe kirî rû, rûyê xwe kirî şev ji vê miletî re, ji Kurdistanê re. Her tiştekî dibêje, her rûkê tê ser vê weşanê gêkê denkê du rû wê xbarê bi rû korî xwe berdide, îşî xwe gî berdide li Kurdistanê heyriye. Wîngî jî gul midinin û rica ji we giya dikim Wîne xeber û ser weşane bi mamoste re nebin. Na adî wilo dikitibînin wilo carna jê û keza wana bi xwedê dema tesîr dibim ebeden jî. Ez pê dikenim bi wana dikenim. Wê serçarqûzî jî pir in e, mila serê xwe jî biselihînin werin ser kurdiyetiya xwe û bi zimanê xwe wekê te gotî mila gi biaxifin kurdiyetiya xwe bi qiçkê xwe bi zarokê xwe mila bielimînin kurdetiyê û bielimînin Kurdistanê di dil de biçînin. Miletî me jî wa dike zot henê. Bes vanê xebera dibin neçîşke jê ew dibim, îzîac dibim. Mamoste bi şev û rû xew nake, rûyê xwe carê nav qiçkê xwe nedî. Saetekê li cem qiçkê xwe rûdinê dehe saeta ewraqa çêdike. Vay dibê te digo ge çi bîya min ji bîr kir. Vay te dibê ge sitfe ye. Xwe dibîra min. Yani gî sıtfê. Ew tiştek ne sitfe ye. Ew te 20 Teala salî. متوفقين hemû tişt sıtfê çêdibe wallah elhamdulillah. Wala te si salî xwendin kirî ge heta te wê mêjî dişoxlîne ge te re sitfê lê tê. Ge ne ew ne ji wê xwendinê bi ne ku mamostê wekî te pênc din hebin Kurdistanê gê çêbibin. Bes kesî xêrê kesî dixwaze tine her kes ser bi tûnikî xwe dide nikî. Em gul te dinin gul vê weşanê dinin çi dibe Tu dûxire dendike gî dûxire tên der. Û saeta te xweş û rehmet de û bavê te û Xwedê wê zarokina ji te re bêre wê te'bê te înşallah û Xwedê li bûşiyê nede. Sax bê wala te neta biland yanî adî tu ji min re dua dikê û tu dibê wilo yanî cuhdekî şexsî tu dikê keza wina em spasiya te dikin ev tiştên wilo xweş in wina tetbîl şiklekî diyê birayê ezîz na û tetbîl e tetbîl wexta yek werê wesfekî bidê yekî ne misteheqê wî wesfî bê û wînakê Yani weke dibêjin bi erebî bi elh yani wna em dijî wa tiştê hene. Walla saeta te xweş tu me re tabî walla em ji te feyde dikin em siyasetê wilo biçikekî me tê dikin wexta te diştexilî wna te cih dikir em spasiya te dikin wilo mumkin e wilo walla cihê rêzê û îhtîramê ser çava bes teqdîsê na اشتغالية تقديس نا فلان كز خط احمر فلان مقدس فلان كذا نا بس والله سباسيات تكن جيرز واحترامي خم مرة تعبان جيو وم ام فلان تشت مش تفيدكر فلان تشت مثلا مش تفيدكر فلان تطبيل فلان مشكلة ابدا بالعكس الجي عاجز نابم بس Wala وقتات carkî بي em مثلا gul te dinin carkî em gul te dinin me fêde pir diye û saetû te xweş Xwedê te سر هر دو چاوا سپاسیات bêlêj xidanê te re û ji nav zarokê te re. Şev baş. Qusirê me jî bibûrîne miletê me Kurd. سر چاوین برای عزیز Sawa be. جيرز واحترامي سپاسیات دکم كاكي العفريني كرمك Îvara baş. Mamoste باش سر چاوا we rastî te bes vekiribî ez neketim besê te min kar dikir. بس دقيقي ماموستا من وراك ربحت 15000 دولار شلو شلو تربحي 15000 دولار كابسك نفناك حصتك مش قدرت كبير قيمة شو كنت حطيتها 15000 اكيد وقتها زيرة وانا كتبت تجارة كر وقتها مقو زير بكرن وبفروشن وجارك دي بكرن على الذهب سجاري بيروز بيشترى و وعافيت بي وهنا كابن ولو از فايدة بد ما ترى از قالك تشتكار من اوراق مالية ده. Di mesela zêr de bikirin, bifiroşin bes ez naxwazim mesûliya kesekî yanî rakim jî. Bes alel exleb serê sedî 99.9 ji serê sedî sutfê min re dizebitê. Ê bixwaze feydê jî bike ji vî alî ve karê min ez alîkariya wan nakê bikim. Ma eno ez bil adê pera dikim seraha. Bes miletê min e mişkilê ye yanî karê min e yanî. Kerem ke birayê Efrînî. Bi rastî te bes vekiribî ez ne besê te de bûm min kar dikir. Ama ez ez dixwazim te exbarê te ê ê gotine te ji me re biçîkê bêje yanî heya nas tiştî nizam te ser exbar gotî çi. Îro min tiştek negot exbar. Te tişt negot. Na. Îro wilo şerhek wilo çîk bû. Te ji bo Ez ê heleqê hemû kî jî heta bi dengê te jî nezdên me YouTubeê dovra lê meyzîne. Baş e birayê ezîz. Baş û ji bo min vîdok dî perek do xistibûn Iqlîm Doxan min fêm nekir ew jî. Iqlîm çi birayê min? Iqlîm Doxan Doxan ez min per li ser Twitterê min dî. Min nebihîstiye. Ebeden wallah Doxan. Bes qesda te Ogarêt e. Ogarêt Ogarêt. Qurban. Erê Ogarêt ew iqlîmê sahil e. Şebab ê ku li vê derê îhtîrama mêvanê min negirê û eya ken jî ez qebûl nakim ebeden. Kurdekî min derdikeve li vê derê pirsekê dike ez xwe taebênim û ez wextê xwe didim ku ez wî nakê bidime bidime fêmkirin ez wî deynime ser serê xwe. Ez deynime ser serê xwe yê hatibê ku fêm bike şolê min li vê derê ye ku ez we bidime fêmkirin ez ji we re şîrove bikim. Feracaen min re arîkar bin û ne nebine kelem ji min re û zehmet zehmet bikin şolê min. Qurbana we bim. Navî Ogarê te birayê ezîz û iqlîmê Sahil e. Bi rastî te bersiva dike tu wilo min kêfxweş dike. Ez rojekê dixwazim wilo tu dilê min lêxe yanî tu bêjin no rizgartina Efrînê wê were yanî Efrîn Serê 100% rizgarina Efrînê wê were û milyon bilmiyê jî û ez vê yanî tiştê îro muteekidim jê. Efrîn wê têkeve sala 80 bin destê dijmina ye û û lazim e lazim e xwîna xalê min vala nere yanî xalê min jî şehîd ket şerê Efrînê. Xwedê lê bê şehîd şehîdê welat in. 18. Cihê serbilindbûnê ye. Yani ez dibînim mesûl General Mazlûm Ebdî ew kesek yani ser Efrîn neştixalin serê kaniyê û girî spî yani wê kengî vegerê. Wextek heye wê vegerê û ew nake û ew zanin vî wextê hana birayê ezîz û ekîd e serê 100% e jî te fêm kir ji min. Yani Ji ber ku ne wextê wê ye em nikarin gelekî serê biaxivin ji ber ku zerar dibê bêhtir ji feydê. Bes bawer ke Efrînê vegerê û mentiqa Kurdî û esasen Sûrî nema. Sûrî ke Sûrî navê wê nema çû. Yani îro bi siyasî ez dibînim yani ditawile yani yani ana mesela îza 500 esker bin destê min de me ez ê dakevim qaşo Efrîn ez ê bi xwe vegerînim. Nabê Yani herbî bê ew çi bê yani ez ê vegerîm ama bi siyasî ez kê bisekinim çend sal din. Mesela ne mesela çend sal e na ne çend ne sal in. Bes mesela eskerî jî tu biryarê ji ber xwe bidê bê dewletê dinyayê ji mesalihê dewletê dinyayê wana kê tê bêhtir zerarê kî. Tu nû vira nema karî vegerînî ebeden. Em me wexta me zêne niha ku em bêjin em ê çi ne Efrînê rizgar kin û duweliyen ne di ber berjewendiyê mesalihê dinyayê de bê niha û ne ne wê me dina erdê wê me şikênin û dûvra em heta em careke Tirkiyê bi sal ji me re divin heta em careke Tirkiyê ser lingê xwe bisekinin em ê zerarê bêhtir kin ne wilo ye. Wilo ye em em Efrînê jî wê wextê em dixisirin û tiştê destê me yê dî yê jî em dixisirin ne wilo. Erê. Ya muhim di weqt munasib de biherikê ne ser kêfa xwe na ez bi kêfa xwe herim ez filan tiştî bikim ew ne na tê li vê derê li meselê duwelî meyzênê kengî wê daw axdar dine te kengî wê wê meselen zanibê ku Tirk tê de zeîf bûn û gihana qonaxekê û min nikarîbû ez meselen ku ez karibim siyasiyen ez vegerênim gelekî baştir e çima ez ê şer kim û ez ê gelek xorta wanakê ji dime kuştin ku merhela çar pênc mehê mutexir jî bê siyasiyen baştir e ku çêtir e bi hezarê xorta werine kuştin jî mane wilo ye. Hemû tişt yanî mesela ne mesela wilo atîfî ye wela em ê. Em qewînin û qewet destê me de çi qasî em qewîn bin û qewet destê me de hebe hene ji ê ji me qewîntir û qewet destê wa de bêhtir ew dewletê dinyayê ne hûne û karin bi eyî lehza te bisekinênin wexta tu meşrûê wan nakî biatlênî yan tu xerab kî. Niha di meşrûê wa de divê tu bisekinî mecal tê de nîne. Wexta wextê wê werê bes wextê wê ne dûr e ha. Da inşallah vegerê Efrîn jî û Serê Kaniyê û Girê Spî îro em miletekî Serê Kaniyê bê û Girê Spî bê em însankî birîndar in û bajarê me vegerê em vegerin bajarê xwe bajarê me şêrîn e. Îro ez herim bin darê zeytûnê ez qedehek çoyê çêkim bi dinyê gişt dike bi Ewropa gişt dike cem min. Belê. Yani ez însanekî ez bajarê xwe ez hez dikim. Em hemû hij bajarê xwe dikin, em hij ji Kurdistanê hemû kî dikin yanî ça ku dera erda Kurdistanê bî em hijê dikin û em dixwazin hemû jî vegerê, rizgar bibî. Yani îro Efrîn vegerê ez fawran ez dokem ez Ewropa ez namînim rastî yanî. İnşallah wê nêzîk tê İnşallah nêzîk xwe hazir ke tê dakevî. Spasiya min te re û tu mistahile gitiş hemû gitiş. Spasiya te dikim birayê ezîz qurban. Em gelek ji te hez dikin. Ez ji hijwa hemû ka dikim qurbana te bim spasiya te dikim birayê ezîz. Ez ji bo xatirê yê weke te derketim ew ez hemû rojê deng dikim û û wextê xwe jî pêşî yanî ez diyarî we dikim hemû ji bo kê ye ji bo xatirê însanê wekî te. Walla mamosta tu mustahil û silavê min ji te re û hemû kurd re. Spasiya te dikim birayê ezîz qurban. Baş. Ser çava kekê Muhammed. Muhammed 84 kerem ke. Doktor çawa Ne doktor bira çawa ser çava. Mamosta çawa saata te Mamosta me jî bî bira çawa ez baş. Bira çawa Ez ew car derkevim kêstê ez hebkî mitle bikim bes ez gelekî kêfxweş im ez ter diştexelim walla تقریبا zêdî salkê jî ez ter diştexelim ez te dibînim yanî ez vîdeohatê te jî dibînim pişta min te gelekî germ e jî rastî Elhamdulillah ştaliyê te jî tiştê tu dibêje ser rojê erdê jî ciyê xwe tîne. Em gelekî kêfxweş dibin vî tiştî jî û silav û rêj te re wela mamoste. Bes ez dixwestim vî tiştî te re bêjim û saeta te gelekî xweş. Qurbana te bim spasiya Ser serê ser çavê min mamoste. Ser çava gelek spas. Hela wela doktor. سڵاو ڕێز. سڵاو ڕێز سەرچاو. چاوتان باش؟ باشم سپاس. مامۆستایەک پرسیار سپاس دەکەم یەک پرسیارم هەیە ئەمەوێ بە عەرەبی کە بیکەم ئەترسم بە سۆرانی بیکەم لێم تێنەگەی. من تێدەگەم سۆرانی حەز دەکەم ئەها، عەرەبی باش. قسەی کەم مشکلە نییە. ترى في القريب العاجل علاقات استراتيجية كردية إسرائيلية؟ كردية وين يعني بال بال كردستان ولا ولا كردستان روجافا؟ روجافا. روجافا نعم. آه، نعم علاقات قوية جدا بعد فترة. لأن هذا يساعد كردستان حتى يقدر يوقف على رجليه يعني حتى قدميه. لا هو كردستان واقفة كردستان روجافا واقفة على رجليها مع الإسرائيليين ولا من دون الإسرائيليين؟ لا لا مو قصدي قصدي بعيدة المدى. بعيدة المدى نعم نعم هناك راح تكون علاقات قوية جدا وخصوصا الاقتصادية خصوصا الاقتصادية لأنه مصلحة إسرائيل جدا صح. الاقتصادية أن تكون عندها علاقات مع الكرد. لأن إذا يكون أيضا علاقات عسكرية دفاع مشترك يكون هذا في للكردستان. المستقبل البعيد نوعا ما لأنه حلف الناتو بده يتفكك ويتسوى حلف جديد وراح تكون إسرائيل بالحلف الجديد اللي راح يصير من بدل حلف الناتو وهي والمملكة العربية السعودية وبعض الدول بالشرق الأوسط. والعلاقات اللي راح تكون مع الكردية هلا ما بدي أقول الكرد بدهم يدخلوا للحلف هذا لا ما راح أقول هذا الكلام لكن راح تكون في علاقات مع هذا الحلف الجديد اللي راح يصير علاقات عسكرية قوية جدا أيضا. إن شاء الله. إن شاء الله. هیوامان زۆرە بە ڕۆژئاوا. یعنی زۆرمان هیوا پێیەتی بەو هیوایی ئەو هیوایەمان وەکو بەشەکە هەنێ لە بەشەکانی کە بەهۆی کۆمەڵە خەڵکانێکەوە لە ناو نەچێت بچکە ئەوانەی ئێستای بینین لە ڕۆژئاوا جێگەی شانازین. Bi birêz Mezlûm Ebdî yan navî çî bû bibûre Îlham Ehmed ewê ke kurexê şehîd bû. Berê Salih Muslim. Bere bere bibûre Salih Muslim bi rastî cêgey şanazîn eger yekêkî ji niştîmanî xwe xoş wîst nabêt hurmetim heye gendelî bikat. Bedaxewe ke Kurdistanî Başûr غەرق بووە لە لە گەندەڵیە. بە هیوای سەرکەوتن بۆ چا ئێوە. دەبێ ئەوەی ئەوەیش ئینشاڵڵا چا دەبێ کاکە. زۆر سپاس بۆ کاتەی ئێوە پێم. سپاست دەکەم. ئەتۆ خەڵکی دەربەندی خانی بۆ دیزانم. سلێمانی. سلێمانی سەرچاو. دڵی منی. سلێمانی و دەربەندی خان قسەیان زۆر نزیکی یەکترە. سلێمانی بەڵێ سلێمانی با بڵێین هەتا نزیکی پشدەر هەتا هەموو گەرمیان کەرکک هەڵەبجە پێنجوێن ڕانیە ئەمانە دیالێکتی قسەکردنیان لەیەکەوە نزیکە و تەواو وایە. باش زۆر سپاس دڵی منی مەمنونم چاوی منی دڵی منی. کاک وەلید وەلید جودی. سلاو و ڕێزی بار باش کەک باش سەرچاوە. هێجا سلاو و ڕێز تا میوانێ تا را ئێوەرە گیشکە بخێر بێ سەر هەردوو چاوە. سەر دو نقطە بئاخفم تابی me هەفتێ min سەردانê Rojava kir min dît ew xortê camêr deng kirî Tiştinî baş deng kir rast e lê lê pêşmerga xizmetekî bê sînor kirin û li Rojava jî xizmetekî bê sînor her mîvanek ku derbas biba nedêş yek roj herin ya li otîla xew kin ya li mala xew kin ciyê wan amade kiribûn xwarin û heyanê xwarinê wan vexwarinê wan hazir kiribîn ku ciyê ew nîvan derbas binî. Tabî ev tişt me dît, tiştê ku tiştin pir balkêş me dîtin. Tiştê ku me dîtî baweriya min da wê xortê di nav Kurda de jiyan dikinî, xortê di eşeyê re ê ku çek rakirinî Ne hemû xeberê çek rokirine û ne hemû bi qirtkowa girtine gotin wan çekê rokin. Ew Heme fikir ketine nav we de. Belê, aha. Ew berî ku çekê rokin fikre ino ço fikre pî dayê naskirin ji bo çi tê vê çekê rokê. Ev çeko te ji bo çi ye? A duda jî ez lêkolîna min de û nerîna min de kesî hacedar tune bû. Meaşê hemûya rind bû, boş bû. Yanî di malekê de ya ku di nava rêxistinê de ba ya eseyîş ba yan ku YPK'ê de ba ya YPÇ'ê de ba mola îdare dibû giştî bi wê meaşê. Û wek wîn dibînin kesî Parsê dikê tune ye. Ev tişt hat xuyan kirin min dît. Û didê dibîn teberra didê heyanî ku dewletek wek dewletê Alman jî me dibînin hemî ser teberra de jiyan dikin û me re dewletê xwe teberra bike ne eyb e. Lê lê başûr çi dilê min de ma ser axwe re zêr diherike. Axwe wê binirê kezeb e. Darikî hişk dîn ser wê axê Ê heşî bike bixwebin çandînê nakin ev rexnê min ji miletî me yê kurdî wiro ye. Lê ema li hêlê hêlê şer û hêlê xizmetkirinî hevala de ez ber nakim heya pêşmerge li ber derî jî ene derî wê rojê de girtî bû bi tenê xwe hatin pêşmerga min re alî kirim wereqê min tiştê min çêkirin û ez derbas kirim ene derî girtî bû. û yanî gelekî xizmetî her du yolê de xizmet dikirin em nikarin înkar bikin. Saeta her du aliya xweş miletê me ye ji vî alî bê û li ji wî Berî alî bê. berî ku berî vê heft ma ez dibêjim berî vê heft ma mehê şeşê de heyanî ber deriyê Efrînê ez çûm jî heyanî ku Efrîn sê kîlometr ji me ve man piştî dew yek sala Carê yekê ez pîden dikim tabî min deng nekirî pî lê quwet hesabê ne tenê quwetê ser erdê kirine quwetê ku di bin erdê de jî şer bikin kirine. Belê. Yanî got heger ku me tiştin ji Efrînê me tecrûbe girt, got em li vê derê ew tecrûbeyê dubare nebê. O didî jî ew tev nirnê te de mamoste Selah tu dibêjî erê em hemî zanin pira digot Efrîn wetî firotan kesên zana fikre nas kirinî vê gotinê nedikirin. Bi bazarekî navdewletî Efrîn hat firotan ê bazarê navdewletî jî vegerê. Bi şer bi zorê şer ez bar nakim em karibin Efrînê vegerînin. Pirsa dê mamoste ez dibêm şerqî Firatê Hîsar cewê dînan e. Ev tişt rast e, îro du roj in ema ne rast e. Min xwest ev ê pirsê pirs bikim. Aliyê me belê memnû e bes museyarat karin derkevin. Bes teyarê F-16 wana ê giran memnû e. Ne baş e. Ev pirsa min û din mamoste li ser Telegramê te tu vîdyona dadixînî xişirti çêdibe cem min hemî Telegram de Qenetê du de ji mûşarê kime tu şiwe tune. Ew di jî ez dixwazim tu vê tecîlê ku tu çêdikê sefhakî te Xwedê ez ez bi xwe jî bi Telegram ev çend roj ez meşgûl bûm piçkekî me texsîrî xistiye têde yanî bes admin jî alîkariyê dikin yanî têde. Ez şexsî yanî meseleyê iqtîsadî wana kê piçkekî min texsîrî xistiye têde. û ez dixwazim tu yanî sefhakî YouTube jî ava bikê tiştê tu li vir live YouTube heye hemû tişt derbasî YouTube dibê niha eva teqrîben fetreke heta besa mubaşer jî ez ser YouTube çêdikim. Ê YouTube hîn min tişt nedîtî bi xwedê emanî Telegram ez di grûp de me û Hêvî me hevalê hêja hûn rabteyê YouTubeê ji Kak Welîd re bişînin û hemû jî bikevine rabteyê YouTubeê de bes alîkariyê bikin telîq. Telîq tê de bes Belê belê hemî tu telîq bikin û tu karê ew bikê her tu telîq bikê neşrê wê fozle dibê. Êsta gele spas dikim. Gelekî muhim e ji ber ku dihêlê di xewarizmiya te de bilind bibê û rabit jî bişiyên ne ji hev dûr re. Çi karibin alîkariyê pê re bikin ez bi hêvî me ji bo ku ji bo welat av ne. Dixwazim gotina dawiyê dîsa silav rêjê we hemiya re û Wa rêzê xwe ji te re digirim mamoste. Qurban spasiya te dikim. Çek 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 nokov dest we doyê. Tu zanê carno çek fîşeng tê bi koronîn carnê jî qelem dibê çek. Noko çek dûra we ye. Hûn çekê xwe radikin. Çekê we dûre dûra we ye em kê li we guhdar bikin. Ka wîn çi gotinê dibîn. Hemî miletê Kurd ne tenê ji min de bigir û pê re here. Ew çeko dest we ê kê kar bikî ji vir û şîn do. Îro roja rastî ev e. Silav û rêz bimînin xweşê Ez de. hêvî me em di li gorî wê mesûliyetê bin û va ştexaliya bi me spasiya te dikim birayê Welîd. İnşallah em berdewam dikin û em karî xwe baştir jî bikin. Siheta we xweş, Xwedê quwetekê bidê û serê me we bilind e û kesên wek te em hewcedar in. Spas. Spasiya te dikim kak Welîd spas. Kekê Rojava kerem ke. Êvar baş mamoste gelek spas. Êvar baş gelek spas. Karê tu pê radibî. Gotina min a pêşî min dîdî ser hewa dibêjin kê Erdogan rojiya rêya rojî sifteh were Şamê li cama Umewî. Ê nas ez zanim xweşî te ew jî kûçik e bes ti tesîra wê kê hebe ye li ev erebê sina. Na niha careke Tirkê Şeybanî dawa Tirkî kirine nizam di axbarat de derket û li derneket. Erê dawa kirine gotî ecele were. Ecele were û bazdan jî piştî vê tîfeqiya petrolê wana ka wê çi çêbûye siba tu siba ez ê ji we re bêjim çi çêbû. Eywa pirsa dinê jî te got Sûrî namînê. Em zanin Rojava hê û halê Der'a û Swêda ma Swêda jî navek vên hal wir jî bikin û halê Elewiya jî Ogerê te nizam çi. Lê ê ev halê Sinan Ê wê bê du beş. Ê so ê ê nîvî jî wê bê du beş bes navê wan a nizanim wê kine çi bes ez dibêjim belkî bikine yekê Sasokî û ya dî Tirkê bikine Sorkistan. Nizanim wê kine çi bi rastî Doktor Saman dibê Benî Sumeyye. Çê dibê li gorî ew bêje nizanim. Tiştê wilo yanî ez. Ne nebî me an Xwedê me heta ez zanibû na ez zanim wê parçe bê bes wê navê wê kine çi vê ji navê wê çi dikin bira bikin. Te got ev ê yemînî li Ewropa stîlan bikin. Kîjan dewleta vê gelek tesîra xwe lê hebe ê yemînî? Almanya û Fransa. Almanya û Fransa. Dewletê dîn gelek tesîra xwe tune pir. Na wê gelek tesîr ew jî bê. Bes yê bi taybet gelekî ji ber ku ew dilê Ewropa ne her du. Ew Ewropa ne. Almanya û Fransa. Bes êdî hemû jî wê wilo bin ew jî. Vê şerma bêhna wan de derkeve yanî tu dibî. 2045 erê. Ewil şî ne şer, ewil şî wê hizabê yemînî hemû gihene hukum û piştî hizabê yemînî bigihene hukum wê şer 2045 de çêbî. Gorî nerîna min taban. Eywa yani em xwe cihaz bikin 2045 e. Na berî wê na. 2030, 2033, 2000 Wase hat çend sal ma. Ê ev e. Wê dest pê kê vê ca ino yemînî gelekî dextê bikin ser ecaniba wana bes 2045 şerek wê dest pê kê. Miletê me hîn darê me nadike va hîn leheq nakin belê biqedîne. Ji ber wilo hazirî xwe bikin. Ev fiqarê cinsî ya hîn difikirin hinek hîn difikirin were. Walla cinsî minsî ev hemû tişt vala ye feydê nakî tu were. Ê dibê gelek spas şeva te bînê xweş Serê min ser spas çavan. dikim. Ser çavê min. Silav kir. Kekê Sebastian. Serê mamoste şev baş Her du ji te çav. ji hemî mêvana re. Mamoste ez ê tişkî bêjim bes ne tedbîr e ha. Îtîbar neke Kerem. tedbîr. Yani ana bi rastî tu wacibê xwe dikê yani ez ez spasiya te nakim. Tu wacibê xwe dikê tu Kurdî tu ji Kurdîtiya xwe re dikê. Bes Çavê te ez maç spa dikim ha ewlo rast a. bes ez spasiya Xwedê dikim ku Xwedê Teala te da Kurd tu me re bû tu ne dijî me bû tu nebû Tirk yan tu bû Ereb. Ya vila vê cid neqibêne te Xwedê tê. Got vê zanebûna te got dijmin ba Ji Xwedê re tabilênê ne ji min re erê. Ji Xwedê re baş e. Xwedê mamoste çend sual min di serê min de hene bi rastî yanî can ez pê difikirim ez ez helekê cêr nabînim. Yani niha îro roj mesela ev meşarî'ê ku derdikevin weke meşrû el millî, meşrû el îbrahîmî, Memar Dawûd, ev meşarî'ê ê mentiqê. Ez lo caran ji xwe difikirim ev meşarî wilo sirrî ne. Tab ev meşarî di tesrîb derdikevin wala wa dersên di akademiyata de û çi eşxasê go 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 mesmûh ji war îtîla bikin meselen ez lo caran ji xwe gelekî difikirim. û evna merakiz الاستراتيجية الأمن القومي ê dewleta wana ki ew ew tewsiyata din bi tişta wana û hikûmeke emîq heye ya ku ji rê Hereket el-Murabîn el-Alemîn ê ku seytara ser yanî dinyayê hemûkî kirine ke binûk û emwal û çîk û ewna ew vî tiştî dixetetînin. طب نما نما مفروض انه سري بن ev مشاريع استاذ؟ Sirî ne. Kakeşkî hesta wan nake nakin heta ku ku nayê nefzandin teqrîben. Hemû sirrî ne kes nizane. Gelek meşarî diyana hê em nizanin em dû digerin û em fêm bikin û dû vira em terh dikin. Yani tesrîbat derdikevin ji wan merakiza. Na, ebeden. Qizdat? Na, ebeden. Wa dersên di akademiyata de? Na, ebeden. Merakiz meyzêne ew na tewsiyatê li gorî muxaberata teqarîr tên. Merakiz dirasat الاستراتيجية teqarîrê muxaberatî diraset dikin û didin tewsiyata ji hikûmetê xwe re çi feyde ye û çi baştir e û kîja memer iqtisadî baş e û kîja ne baş e, kîja dewletê xirab e, kîja dewletê wilo bê, em wilo bikin baştir e, em wilo bikin baştir e. Ev na tewsiye sirriye gelekî û dernakeve nîhaiyen û ew na bes dimênê ser gelek şexs kêm in ew ê di alemê de ê ku karibin yanî derxin yanî niha sedî sedî sed nikarim hemû tiştî derxim ew na û gelek tiştê dîn hene ez nabêjim jî ji ber ku ne wextê wê ye min keşif kiriye yanî nû wê wilo çêbî لأنه بالأساس ئەد vî mecalî de çolîm jî. Tamam. Ama dibêje wela marûf in û keza û na tiştê wilo nîne nîhaiyen. Eywa yani ne yani wala kitêbin û weke mesela muarradin ji insan insanê am mesela. Ma Mabar Dawud wexta me behsa wî kir û min avî esasen jî got min got Mabar David hingî. Û min xerîte derxist û ba bû hedîsê salekê di va menessê ha de û çikê ana ewel yek min derxist ez dibêjim belkî te agahdar lê bû yan na. Te got te guhdar Belê min cem te jî dît mamoste û min cem sehafîkî Mesrî jî carkê behs kir Seyîd Ê Cibêr. Mesrî jî min dît piştî min derxist bi gelekî. Piştî min şeş heft meha jî derxist. Rast e. Ev nakê ev nakê sirrî bû heta Netanyahu derkete li Umam el-Muttehide xerîta ser pêşiya alemê erd kir. Û bi sudfê her du xerîtê ku me erd kirinî her du erd kir. Xerîta reş û xerîta spî. Yani kir elenî. Her du jî mişareh kiribûn. Eywa. Tab tab mamoste sualeke dî. Niha îro roj meselen Tirkî niha wed'ê Rojava wextê ku selam çê bibe ev herba sedê bisekinê wed'ê wê wê baş be. Û General Mezlûm Ebdê vî tiştî dixwaze û em jî hemî vî tiştî dixwazin. Bes Tirkî vî tiştî naxwaze. Îro roj ku Amerîka alî me bike bi çi terîqeyek mumkin e dextê Tirka bike ku vî tiştî bisekinînê. Yani men mesela mumkin e. Amerîka arî Amerîka arî me nake. Amerîka ji mesleheta wê arî me bike û vî bisekinînê. Ji ber me zêne tiştekî ji we re bêjim gelekî muhim e. Niha bila ez tiştekî keşif bikim. Cewleke Rubio heye, Wezîrê Xariciyê Amerîka. Di Şerqil Ewsat hemûyî de kesî lahizandin û cedwela emalê wî de Tirkî nîne. Ino naçe Tirkî ji binî. Wê Çi herê mana wê? Siûdî, wê herê Îsraîl, wê herê Îmarat, wê herê Urdunê, wê herê Iraqê û naçê Tirkî ebeden. Çi mana vê? Mana wê nake eleqet neqebêne Amerîka û Tirkî de gelekî pîs bûne. Eywa. Gihaya astekî bûne dijmin. Yani ew mesela anu Trump derdikeve walla Erdogan sedîqî ahubbuhu Hemû evaya. derew derew ev nake hemû temsîlî ye. Wexta bêje te Erdogan sedîqî mena tu edûwî ye. Wexta bê Erdogan yecib in wilo bikê wilo bikê û û keze wona wê mena tu ew wî nake leftê. Tamam. Tab tab mamosta. Tab mamosta mumkin e mesela niha Tirkî Wexta Erdogan derkeve bê ez ê Kurda kujim ez ê wexme bin erdê de ez ê wana kên za çi bim zanibe ino hilûl cemê nînin û fetisiye û derdikeve va tesrîhata dike û nikarê tiştekî bikî. Bes niha ev fetrekek Erdogan sekiniye ne wilo ye. Na rast e nema nema deng ji wan tê. Ev fetreke deng nema jê tê. Tesrîhata nema dikê. Ez bitirs ez bitirsim tiştek tê kolan. Ez jî aha go Tirk go Tirk go Tirk Erdogan go neştexilê mana tu tiştek heye. Ev Tirk wilo ne. Ji ber ku îro îro tiştek tiştek heye û lazim ez keşif kim zû jî. Îro xesmê xwe siyasî xesmê xwe siyasî jî îro da erdê. Ew oxlo ye navê çi ye? Ew îro ew ew nema hîç goş întîxabata derkeve yanî. Îro ew ew çîk jî kir. Yanî jêr digot beriya fetrekê digot xwe bireşihêne xwe bireşihêne xwe bireşihêne roja ku xwe reşihan ew tişta jê derxistin ji tarîxa xwendina wî ya cam'a de navçiyê sexerek derxist qanûniyen inu ev çênabê ev şehadayî na ne mu'teref şehadayî mizewere. Hûnê niha hûnê min Qubris Qubrisa Tirkî Qubrisa Tirkî Qubrisa Tirkî xwendiye. Şehada bakalorya piçkekî tezwîr xistibû tê de. Û nûka niha ew bi xwe zanin, zanin zû de cihona, bes hiştibûn heta wextekî ku ew derxin û îstîfadê jê bikin. Ha Erdogan ji ber lo nediştexilî, digotê wî dişecea, digot xwe bireşihêne. Wî xwe wî dişecea. Xefkek jê çê ji bo lo em niha bitirsin. Şehada wî jê sehb bikin. Kî zanî Erdogan çi pê re ye? Kes nizanê. Tiştek pê re nîne. Tiştek pê re nîne, kes nizanê. Kes malumata ser şehad ne kes istazî wî nas dike, ne kes zumelaayê wî xwendinê nas dike, ne kes tiştek ser wî nizanê. Rast e. Du roj sê roj dî mecalê bidine min û ez ê bêjim ew Tirk çi difikirin. Bes du roj sê roj dî. E ce go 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 neştexilê Erdogan go neştexilê mana tu tiştekî dikolê. Ev tiştek staz tiştekî dî jî serê min de heye mamosta. Du roj sê roj dî bidine min mecal ez ê bêjim ew wê çi çêbî, wê çi difikirin, wê çi çêkin. Du roj sê roj êdî bes. Tamam mamoste. Taqrîben ez zanim jî. İnşallah wê xêr be. Mamoste tişkî dî jî niha îro meselen îro roj go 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 silahê mudat teyaran bi me re hebin meselen. Qese dêre yan meselen heger Colanî bixwaze meselen niha Colanî taban Ebu Emşê ne di destî wî de ye. Qeweta Tirka di erda Sûrî de Ebu Emşê ye û cemaetê wî ne. Îro roj ku Tirkî bixwazin Tirk îro roj ku Emrîkî û Qesedê bixwazin Tirka bişkênin, va cemaeta bişkênin wê destê Tirka şikê ya na? Ku ev cemaetî bişkin. Meselen Colanî û Qesedê û Amerîkiya xwe li va kirine ye ku ew îbade kirin meselen ew şikandin. Wê tu destê Tirka Sûrî de wê şikê? Wê nîhaîyen şikê û derkevê jî. Eywa yanî karin alî Kurda bikin vî tiştî fî hal ku bixwazin? Colanî wê we xwe avêjê me wê bê ay were alî me bike. Ji ber ku Amerîkî wê wî cebir kirin. Yan tê bê reîs wilo yan Di ketiye rehabê de û ew ê şerê wê ci şerê wî kin. Yani ev jî mumkin e terîqeke dixtê ser Erdogan bike fî hal ku bo vê herbê bisekinîne û. Ez ê tiştek ji te re dibêjim birayê ezîz, niha Erdogan Tirkî keta la îha e'daê Amerîka û Îsraîlê û niha wê gelekî serê şixul in ku wê bi gelekî bêşên. Mana min ji ber çima gote te wezîrê xaricî Amerîkî naçê Tirkî. Tamam. Çilo wezîrê xaricî meselen em bê dewleteke helîfê wanankê û Şerq el Ewsat de wê werê hemû dewletê Şerq el Ewsat ê helîfê wî ne naçe ehem dewlet. Ev rîsalek ji Erdogan e. Dewlet. Tab mamosta tişkî dî jî niha ev wextê li fek li yemîn û fek li yesar wê ew a te dibêje. Niha dijminê Îsraîl edwê wî tebîî di mentiqê de Şîa û Sinna ne. Edaî wî tebîî. Û bitalî bitalî ez dibînim Kurd û Drûz û Elewî ev ne edaê Îsraîl in tebîî ne. Fe ez dibînim fekilyemînî ji bo bike seddek menî ji didê Şîa re û fekê aliyê aliyê Tirka didek ji bo Sunnê û hîsara Sunnê Sûrî bi her du feka bike. Hîsara Erebê Sunnê Sûrî rast e bes na mesela iqtisadî ye. Çawa çawa iqtisadî stas? Yani ne siyasî inu ji bo wa bişkîne eskerî Na. İqtisadî behte. İqtisadî behte ji bo nifta Kerkûkê û û nifta Rojava hemû deriya İsraîl re herê Ewropa û enabîbê Gazê jî û heta ji Babil. Yani ji Iraqê bi xwe jî ne bes ê Kerkûkê tenê. Hemû kî em melayînê mitrê mukab tê şewtandin niha li Iraqê. Istixdam nakin, fêdê jê nakin ji gaza Iraqê. Ew gaza Iraqê ya ku Îran nedihişt istixdam bikin ji bo yê gaza xwe Îran wê wênakê di riya wir Kurdistanê re û di riya Rojava re wê hemû ênin ji bo yê bidine Ewropa ji dêla gaza Rûsî û Qeterî. Ha yani ha mamoste yani ev meşruê gaza xet en pê gaz Qeterî jî ev jî naxwazin yani. Nekî wî na dixwazin feşlên yani. Feşilî memnûa. Bes Ewropî ne ji maslaha we re bû ev çi ev ev xeta gazê eva goş Qeterê. Ji maslaha we re. Naxwazin ne gaza Qeterî ye û ne Rûsî ye dixwazin gaza Iraqê û ya Kurdistanê û û di mentiqa me de gelek gaz heye di mentiqa me de Rojava de. Bes mamoste istismar bikin ew herê Ewropa ji dêla vêya dî. Tamam. Bes mamoste dirêj av na birayaz. Ha xeta gaza navê çi ye ya Rûsî niha sekiniye û niha esar li Ewropa bûne agir xela niha xela fahiş çêbû. Ji ber vê mesela mesanih giş hemû îtîmada we ser vê gazê. Bes ev xeta gaza gaza sixrî di îstîrad dikin û gaza sixrî teklîfa wê nake gelekî Buha ye ji Amerîka erê Amerîka ji xwe buha kêf kiriye ji Ewropa. Ji ev xeta in bû eva ku gaza Qeterê were ala esas Sûrî re. Yani maslaha em Ewropiya tê de heye bi feşilî heta wilo meselen gelek Maslaha wê tê de heye bi feşilî. İsraîl qebûl nake. Û Rûsya? Rûsya ji xwe dijî wê nake. Ma Rûsya hat kete Sûrî de û dema Beşar el Esed kir ji bo ew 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 in bû bi çê nebî. Ew bes mamoste manato masalihê Rûsa Ewropiya bû yek di vê vî tiştî de meselen? Muttefiqin di vê meselê de? Min her du didê vê xetê ne? Fêm nekir. Nebûye rengê em bêjin. Muttefiqin ino in bû bê gazî gazê Îranî ê Qeterî negihê Ewropa bes ger ne tenaqudat ne dî jî hene di meselê de. Zehmet e. Yani tehdayê tehdayê heye ser Ewropiya bêhtir ji fêdayê qizda de. Xeta Eywa. بالضبط. Tamam gelek sual cem hene bes ez naxwazim wextê te dirêj kim mamoste xuzûrê ev ez ê careke dî ter derkevim ez ê dirêj in ca bersiva va gelekî dirêj e şerheke gelek. Ez xwe sualê min ji ber ku ez gelekî bi wan fikirim emîq im bi rastî mamoste ez lo tişt hene ez ez cewaba ji wan nabînim bi rastî ji bo lo ez gelekî guhdarî li te dikim ji ber ku cana tu cewabê min dibêje yanî. Ser her du çavan. Malê ava mamoste saet xweş. Ser her du çavên, ser çavên. Kekê Martîn kerem ke. Şev baş Estaz. Şev baş ser çava. Çaway? Spasiya te dikim. Qurban. Wallah sualekê me heye. Îro gor persiva Cenab Mezlûm Ebdî got yanî em bikevine nava cêşê Sûrî de jî çû piştî du sal dî. Enceq Weke şera dibêje te piştî çar salî Tirkê nûka em ê destûr çêkin. Erê. Yanî kero nemire heta qîfar şîn tên. Erê. Yan şîn tên wê salê yan şîn nayên. Erê. Ew şîn nehatin jî ew jî nîne. Erê. Ev tesrîhatê siyasî ne. Erê vêca gor wî gotî û te jî pîşa fitrekî te got te got şixulê salek salek û nîva dî Tirkî de jî wê xira bibe. Bizzabit. Te zanî vêca min her du bi hev ve girê dan min got yanî ew tişta tehdayiyê Sûrî Qurbana çavê te me. Te ji min fêhm kir niha. Bes ez naxwazim niha pêşiya milet bi hevdû ve girê dim heta fitreke dî Tirkî. Ê de baş e xêr nixwesta. Serar du çava bes te xweşik fêhm kir. Û ya Ewropa çi em vê de miletê Ewropa niha ka em Kurd li Ewropa em karin tiştekî ji bo miletê xwe yê wê dê bikin û em nikarin. Zarokê xwe bes fêrî Kurdî bike û bila herine mektebê xwe û bêje wana kê hûn Kurd in û welatekî wiha ye û zêdî wilo tiştekî neke ji ber ku hûn ê hemû jî bi meşê vegerhin ne bi teyare. Û tişteke talî te got zêr ma zêr em çina bikirin û em nekirin. Niha zêr biha dibê. Bes bila nêzîk bibe ku sar werê xwarê zê bêjim wa hate xwarê niha bikirin ji ber fitreke Tirkiyê wê bilind bê. Divê mutaba yewmiyê hebê. Eywa. Min yewmiyên dinizilan di qenata xwe ya Telegramê de. Bes ev çend roj wala ez vala nebûm. Elmuhim. Erê niha niha biha ye. Ma min ji we re nego wê biha bê, wê nezilê û wê biha bê û dîsa wê nezilê û dûv re wê biha bê û nema dinezilê. Erê. Ê de baş e saet xweş. Şev baş. Ser serê ser çava. Yani hella qin bî bî. Bî ji ber ku piçikekî wê arzan bê piştî fetreke Tirkê bes dûv re wê vegerê wê bêhtir biha bê ha. Sebra te hebê û perê te ji te re ne lazim min zêrê xwe li mala xwe bihêle. Kekê xem revîn. Îvar baş mamoste Selah ji te re jî mîvanê te re jî. Îvar baş ser çava. Mamoste Selah pirsek me li ser merhelî çarê. Na merhelî çarê dibê ge Xwe neteebîn ez bersivê nadim. He? Xwe neteebîn ez bersivê nadim. No bes eno hewa girêdayî Me'ber Dawud va. Yani hege yani mumkîn e Me'ber Dawud wa gihat nefizandin. Yani hedefê İsraîlê ekîd bêliyên petrol di rêyê wa re behrê behrê gînê ne weye. İsraîl dixwaze ewel şey riya petrolê wan heke bidomnênê dûv re wê bêjê te were aliyê çepê bibe hemûyî. Pirsa min ser vê yani heger ew meşra meşî tesîrî wê ser tine bê eno be'er qilînê merhelî çarê çikê biaxirê. Ebeden. Ebeden. Ber bi kurmanckê fêdê bibîne hew jî bi me'berekê xwe çê bikin mesela bi avê gînin. Kurmanc zanê ku kurmanc wê murtebit bêbin pêve bi mîna ê wê ve wana. Heta ku tu mînaekê çêkê bi sal ji te re divin û keza û vina meşrû dûv dirêjî hevdû ye ew wî tiştî zanin. Û ne ji mesleheta me ye Kurd em em herin dijî Îsraîl bişolin. Bila madiyên bixisirin hinekî jî ne mişkile ye û bila di riya wa re bê bes ew mesalihê xwe yê dî Tirkiyeyê Kurdistana mezin bi wa bimeşînin. Em nahêlin wilo çê bibê. Tirsa me heve yani çikê hew jî ber yani biaxirînin ji ber zirar bi wa gînin. Nahêlin wilo çê bê, em nahêlin wilo çê bê birayas. Em ê mesleha wa jî çêkin û em ê bêjine wana kê de ka em em jî em erda xwe vegerînin wana û em ti carî dijî wana kê jî nasekin. Ev tiştekî dî ye. Me nem got ez naxwazim bersivê bidim. Tamam saadeta xweş û pirsa de ew ê ser aso te de nekir çima êza ji vî vî te tiştin der. Gava wî nekir na wela bes xorta wilo kitiban got aso aciz e û na min got dara ketiye diya wî de taban wê aciz be wê çi be yanî. Fat çi digot xeyîro? Ez carkê tenê min talîqin nexweş jê re ez mişkire ez hezir kirim ez nokevim besî wî menekî şûr ne ew wî dikirin ji min aciz e ez hezir kirim. Ez nizanim ew Semîr Metînî jî ew hê Semîr ew Semîr Metînî hê tavêj ne hevdu an dev jê berdane hevdu. Tamam serkeftinê ji te re dixwazim û ji her kesekî guhdarî me dike îvar baş. Îvar baş ser çav. كان يقول خلصت قصة قسد شنو يعني خلصت؟ شكو بريز از هات مداوية برنامه خو وربك ساعت زي جيمام از بيبي ما كاري بوام تشتكي بدن فايدة بدي ملط. Heta careke tirkî siba wade bê ez zêdetir vekim. Bes ev heftê tenê jî wilo piçkekî û dûvre em ê piçkekî zûtir jî û piçkekî zêdetir jî em ê mênin û carna jî ez ê bi rojî vekim ekîde. Şeva we hemû ka bimênê xweş, ez spasiya we dikim. Hemû kesekî kebisandî, hemû kesekî dama menasê kir, hemû kesekî derket bi me re û alîkarî jî kir, hemû kesekî komentek jî kitiband. Ez têr min çavê we hemû ka. Şeva we bimîne xweş û heta siba careke tirkê înşallah. Siba.